Ũmbano wa nzama nene ya ngwatanĩo nzaũ ya One Kenya Alliance vamwe na ndongoi sya syama ngwatanĩonĩ ũmũnthĩ vaa mũsyĩ Nairobi ũinasya matunda kũkonya mĩtalatala mĩnene ĩla yĩsukumĩtwe kũneenanĩw'a. Mbee wĩ ũneenany'a kũkonya nũũ ũla ũkokĩlya kĩngũ ngwatanĩonĩ, vala kwĩanana na ndeto ila twatonyeew'a nĩ amwe ala me ũmbanonĩ wa kĩmbithĩ wa mbee wa masaa 7, nĩ kana kĩla kyama kĩũkitĩa mũtongoi wakyo kũtangaaswa mũtongoi mũnene ngwatanĩonĩ ya One Kenya Alliance. Na ĩtina wa ũu kũemela nzĩa sya kũthũima ũtonyi wa kĩla mũtongoi, Stephen Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, Gideon Moi wa KANU, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya, yu nĩyo ĩkwĩthĩwa yĩitũmĩka nthĩnĩ wa maũneenany'a mavyũ na momũ ala maatĩĩte. On matters National Super Alliance, NASA, we, Ford Kenya, Wiper and the Amani National Congress wish to confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. O na ũu wĩ o vo, ndongoi sya syama ii inya, mbee ANC na Ford Kenya ila syĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA, na Wiper ĩla yĩ o NASA o ũndũ ũmwe na ndũũnĩ ya kĩũthũkũmi na Jubilee, o ta KANU, syĩthĩwa iyambĩĩsya mawalany'o ma kũthama ngwatanĩonĩ ii ngũũ kwĩ Wakatano ũũ ũkĩte, no kana kwambĩĩsya mĩsumo na makinya meũ vyũ nthĩnĩ wa One Kenya Alliance. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition, its term is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. The second question, as you have seen from the statement, we are going to invite like-minded leaders, and there are going to be many, and there are many have expressed their interest. So treat this as the forefront team. We're going to have a bigger team going forward. Let me make it very clear that these parties, under the Political Parties Act, are run through organs, and the organs of the parties must meet. And this Friday, we're going to call parties and their organs to start those discussions so that we make it formal. We don't want to speak on behalf of the various members who are not here. And as you can see, we are only representation of a few of our colleagues. Nthĩnĩ wa maũneenany'a ala maatĩĩte, kĩla kyama kĩkeethĩawa kĩitetea mũtongoi wakyo mĩsinginĩ ya ũtonyi kĩ-ũtongoi, ũtũĩka na ũtalo wa kula na nguma, ũtonyi wa kĩ-mbesa, o ũndũ ũmwe na ũtonyi wa kĩ-ũneeni na mĩthũkũmĩle vaa Kenya o na nthĩ sya nza. Matambya aa mambĩĩa vatialĩte ta mwaka ũmwe ou, no kana ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e mwaka ũkĩte. One Kenya Alliance is not just about political parties as they exist right now. It is about all leaders, all Kenyans, from wherever they are, from the north to the south, who believe that this country needs a chance and an opportunity for proper economic rejuvenation to come in. So don't box us in the past. Let's look forward towards the future. And I can assure you from where I sit, as a founding member of Jubilee, as a former chairman of TNA, there are many, many members currently who are on the way coming to One Kenya Alliance. No syumwa ilĩ mbĩtu, vala mũnini wa President William Ruto ũnendie ndongoi sya NASA na ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance sieke kũmũnenga President Uhuru Kenyatta kĩvalũa kyũmũ kya kũvoya ikwatwa mbau, na enda syĩyũmbany'e kũtitiana nake ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte, aiweta livoti ya BBI ĩla ndongoi ii sineekwatasya ta inakimie ngũta. Ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu, na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais, badala ya rais kufanyia kazi Wakenya, sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.